Makanya Gus Baha paling nyaman dah jadi wali ini tuh mun manahajud jesiden saban malam awam. Berzikir puluhan ribu hari-hari awam. Tapi nang lakas maulah orang jadi wali ini apa? Rancak di mamai bidik. Sabar di mamai bidik pelakas jadi wali gitu. Nah, jadi mana-mana bisi bini nang pamamanya nang cerewet disayangi aja. Sayangi karena itu aset berharga pian nang bisa maulah pian jadi wali. Berkat di mamai bidik. Nah, ibu-ibu mah hendak lakinya jadi wali rancaki mamai ya. Akon menggawe kalau bungol bener. Seorang jadi bini itu disuruh pasian lawan laki, cuman mun tabalujur tapa bini lawan nang cerewet nang pamamayan, nah lakinya kawa sabar dikunci lakas jadi wali. Kadang mustahil biar mati karena di hadapan Tuhan timbul tak kumpul lawan siddiqin wasyuhada wassalihin. Timbul tak kumpul padahal seorangnya awam, beilmu ala kadarnya, beramal ala kadarnya, timbul tak kumpul di bubuhan wali. Datang di mana ya Allah amalan ulun sakalinya, noh tulisannya maracap. Hari anu di mamai bini, hari anu di mamai bini. Ada terus nangin toh laporannya. Syukur biar isi bini nan cerewet nampak namanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرر ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, para tuan-tuan guru, para muallim, terlebih khusus Ayahanda Kiai Haji Muhammad Nur, Ayahanda Guru Haji Fakhruddin, jauh dari Jorong, masam-masam nang dihigaulan sebelah kiwa. Muallim Nur Ilham Hasan yang ulun muliakan, yang ulun hormati, Kanda Guru Anom yang ulun muliakan, yang ulun hormati, keluarga besar, anak, cucu, dzurriyyat al-maghfurlah wal marhum Kiai Haji Ahmad Dahlan yang ulun muliakan, hadirin hadirat yang ulun hormati, mudah-mudahan kita berataan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Syukur alhamdulillah malam hari ini kita berkumpul di majelis yang mulia, di malam yang sangat mulia. Majelis yang sudah mendapatkan barakah yang sangat banyak. Majelis yang diawali dengan pembacaan ayat suci Al-Qur'an. Majelis yang tadi dibacakan sejarah hidup baginda Nabi Muhammad SAW. Majelis yang tadi diisi dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya majelis ini sudah dipenuhi dengan rahmat dan keberkahan. Untuk menambah-nambah barakah tersebut, karena momentumnya kita berada di dalam bulan Dzulqa'dah dan masih kita belum jauh dari momentum haul seorang wali besar yang Allah anugerahkan kepada kita di muka bumi ini. Seorang wali yang sangat masyhur, yang sangat terkenal di penjuru dunia, yang beliau Allah wafatkan pada tanggal 7 Dzulqa'dah 1132 Hijriah. Beliau ialah Al-Imam Qutbul Irsyad wa Ghawthul Bilad wal Ibad Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad, sahib Ratibil Haddad. Mudah-mudahan berkat beliau kita diberikan oleh Allah rahmat yang sangat banyak. Amin. Hadirin sekalian, Imam Haddad adalah salah satu anak cucu baginda Nabi Muhammad SAW yang beliau dilahirkan di daerah Subair, salah satu tempat yang ada di negeri Hadramaut, Yaman Selatan. Negeri yang mana kita kenal sebagai negeri sejuta wali. Saking banyaknya wali di sana, kada kehitungan lagi. Saking banyaknya, karena gin bumi sejuta wali. Bahkan pernah ada orang yang hendak menghitung berapa jumlahnya wali di daerah sana.
Lihati potongan wali, tulis di buku. Lihati potongan kayak gini, wali, tulis lagi. Lihati lagi wali, hibah catatan wali. Tiba-tiba ini nyata tamu seikung orang yang awaknya rigat, awaknya sibuk kayak model membingkel kah apa model apa kayak itu, rigat lah awaknya. Ini kada potongan wali ini, liong aja gitu. Bayinya maliong berjalan dikawai oleh orang tadi. Aku kada dihitung kah? Aku wali juga aja ya. Man tahu padahal ini kan ada bepadah pada mencari wali. Terus saking banyaknya wali di sana. Dan ada di wadah kita ngalih cari wali. Mun wala satu yok aja bang. Nah wala banyak wala. Tapi mun wali uyuh benar mencari. Ya Allah. Imam Haddad dilahirkan di daerah Subair di Hadramaut tadi. Nah beliau ini ketika usianya 4 tahun Allah berikan ujian yang cukup berat. Apa ujiannya? Allah berikan penyakit cacar. Cacar bahari itu ganas. Orang bahari wadah kita karena penyakit cacar banyak kematian. Orang tuh berkisah tuh. Ada sehari tapa imbai berapa nang mati ini tapa imbai matian karena penyakit cacar bahari. Nah Imam Haddad termasuk orang yang kena penyakit cacar. Umur sidin 4 tahun kena penyakit cacar sehingga membuat mata sidin buta kedua-duanya. Mata sidin buta, kada melihat lagi. Ini ujian nang barat benar pian lah. Ada gegempangan buta pian. Uyo orang buta tuh. Mungkin ada betungkat ngaleh beheher. Makanya Jerome iramakan tongkat yang di tangan menjadi teman abadi, begitu derita nasib orang buta. Jerome iramakan dia diserbujur uyung bahar pakai tongkat nah tandanya nyamanan Roma irama pin cinta segitiga tuh. Ada gegempangan bayar konser pas gitar pagar lo karena mata ucap mata ada gegempangan. Untung dan sana membawa operasi leh. Cuma pas benar tak melujur babaya mata rumah irama buta dan sana kawin lan pacaran seorang. Insinyur Dindi ngawini Rika Rahim. Ini ngalehnya nih. Ya Pak. Dan sana kita udah tahu juga pada Rika Rahim nih pasangan rumah irama. Tahu kawin nih ha. Mata rumah irama picak lo kada melihat siapa kakak ipar. Maka pas benar bulan madu dapat proyek di Jogja, dibawalah rumah irama ke Jogja di rumah Sidin kan arsitek Sidin insinyur arsitektur dibawa ke Jogja sambil menghadangi dokternya belum ada. Roma diharago oleh kakak ipar. Saban hari kakak ipar nih maharago. Kadua di Papandir Rika Rahim. Nyata ketahuan rumah ada Rika. Do di Papandir. Diam hari-hari. Pas tengah malam rumah irama bangun. Pecah cangkir bahar dari bang lo bangun dari Rahim. Kenapa Roma aja? Nah mulai Roma Bapandir kakak ya suaramu mengingatkanku pada seseorang. Bujur juga ingat Roma langsung iya Roma aja langsung minta tulisakan surat apa ada barabakan banyu matahari Rahim dengan kisah bahari itu. Ya Allah sakit yang judul filmnya gitu ya tak Roma irama operasi Rika Rahim dulu di berdiam di hadapan belakang kemudian belakang bayar dibuka ada kekunang-kunang kawang melihat jarak Roma irama kakak mana kakak iparku aku ingin melihatnya itu jadi sejak dindi ada di belakang bayar mangoleh Rika buka Rika saking kada tarimanya nih hati nih asal kada tarima tadi bang buka ada purun disasah oleh Roma irama dia buka hati mbok motor kol lalu ranjang motor kol matilah Rika Rahim. Hayatnya tuh kayak itu makanya Roma irama kan lo kabut hitam membayangi mereka. Itulah awal-awalnya banyak ujung-ujungnya cinta segitiga membawa derita, akhir pertemuan membawa kematian.
Ya kayak itulah judulnya. Nah itu tuh manakib Romai Ramalah. Lain manakib Imam Haddad itu lain. Itu tak kisah orang picak tadi Pak Ulayau tak kasih itu. Bahar pakai tongkat. Ini dialami oleh Imam Haddad. Imam Haddad ini mulai 4 tahun sampai seterusnya beliau buta matanya. Beda dengan Imam Bukhari. Kalau Imam Bukhari terlahir dalam keadaan mata buta, berkat doa Mama Sidin akhirnya kau melihat. Itu Imam Bukhari. Nah, beda kasus dengan Imam Haddad. Imam Haddad ini lahir melihat pas 4 tahun baru buta. Tapi walaupun mata Sidin buta, mata dohir kadada ainul basar dicabut oleh Allah, tapi Allah gantikan dengan ainul basirah. Mata dohir memang kada melihat, tapi mata batin luar biasa hawasnya Sidin. Kalau kita disuruh milih antara dua, hakon mata nang ada ini kah, hakon mata hati kan nang tajam. Ulun jelas lebih memilih mata hati atau mata batin nang tajam. Biar paribasa mata dohir kada melihat, tapi mata batin tajam itu lebih hebat daripada mata dohir. Ibarat disuruh memilih, tapi mungkawa keduanya bang. Dohir melihat, nang batin tambus juga. Kalau mata dohir nih di sebelah dinding tuh kada tahu lagi apa yang terjadi. Tuh di jalan sana kita kada tahu yang terjadi karena mata dohir terbatas. Tapi kalau mata batin, kita di sini bisa melihat orang di Makkah. Kita di sini bisa melihat orang di Banjarmasin. Ini mata batin. Inilah orang-orang dulu komunikasi mereka pakai mata batin yang kuat. Komunikasi orang-orang bahar itu mata batin namain. Bukan dohir. HP kadada. Bakirim surat wayah mana sampai, tapi mata batin berucap, kawanku, aku hendak bertamu, tiba-tiba datang. Itulah yang terjadi kepada almarhum wal maghfurlah Kiai Hamid Pasuruan dengan almarhum wal maghfurlah Kiai As'ad Situbondo, Kiai As'ad Syamsul Arifin. Ini dua orang yang bersahabat lillah, fillah, walillah. Dua orang sahabat yang sangat luar biasa, bersahabat dalam dakwah, saling bahu-membahu dalam berdakwah, saling mendoakan satu sama lain. Suatu saat Kiai As'ad kangen dengan Kiai Hamid. Hanya tak ucap kepada anak muridnya, "Le, kok aku kangen ya Le dengan temanku Hamid." "Nggih, Yai." Nak murid ini nggih aja. "Nggih, Yai." Subuh berucap, imbahnya siang atau mendekati sore Kiai Hamid datang. Bahari mana ada transportasi nang capat. Ada bahari jauh antara Pasuruan dengan Situbondo berapa ratus kilometer. Tapi kontak batin ini nama ulah luar biasa, terhubung di antara keduanya. Kiai As'ad mengatakan aku kangen, Kiai Hamid menjawab kangen tersebut. Hari itu juga datang, hari itu juga bertemuan. Pas bertemuan, pas beragap, langsung berbisik di telinga. Hamid, jadi Kiai As'ad, sungguh telingamu panjang sampai ke Situbondo. Tidak Kiai As'ad, mulutnya jenengan yang sampai ke Pasuruan. Paham lah ya? Artinya wali ini saling memuji satu sama lain. Kadanya talinga ulun, kadanya muntung ulun bang jika saat nang sampai ke Pasuruan. Talinga ikam ke Hamid nang sampai ke Situbondo. Nah, pendengaran ikam naharat kada jika Hamid muntung pian nang sampai suaranya ke situ. Nah ini saling memuji di antara ulama. Ini rame dilihat mungkin ini. Saling puji memuji, nah pian nang anunya pian, nang afdolnya pian, nang bagusnya ramina kayak itu ngumpeti tinjakan kita rame ya saya kok memburu kakak guys guru saya anoto parai kada rame bisa sambatan tuh ilmu Tuhan luas. Jangan mengaku diri paling harat bahwa fauqa kulli dhi ilmin alim. Di atas nang alim masih ada lagi nang alim, jangan bakaku alim. Nah, itu rame bila saling puji memuji, seikong memuji, itu luar biasanya orang-orang bahari memberi contoh lawan kita. Ini contoh kontak batin nang kuat. Inilah Imam Haddad diberi Tuhan ainul basirah, pandangan batin yang sangat kuat sampai dikatakan sebagian manakib beliau, tamu nang datang ke rumah Imam Haddad tidak perlu memperkenalkan diri. Pokoknya bila datang ke rumah Sidin, oh ikam si ano, mulai ano, hajat ikam ano. Kada soropan diri lagi orang. Karena disambati Sidin berdahulu. Itu kekuatan mata batin Sidin lah. Karena kalau dibungulani, biar mata na ada nih buta, tapi nang mata batin hawas luar biasa. Kalau mata dohir ini masih kalau dibungulani dia
Kita jadi guru bisa dimulani anak murid, bisa karena kita ada kasyaf, mata batin kita ada tambus. Mengulani anak murid bisa, tapi anak murid yang mengulani perguruan, awas. Bila gurunya kada ridho, hati-hati dia. Kada baca manfaat hidup, kada baca manfaat, karena kata Syekh Muhammad Al-Maliki, sabatul ilmi bil mudzakarah wa barakatuhu bil khidmah wa naf'uhu bi ridho syekh, kata beliau. Barikitnya ilmu karena rancak maulang, berkatnya ilmu didapat karena bakhadam. Sedangkan manfaat ilmu bisa didapat bila paguruan ridho. Mun paguruan dibunguli, sidin kada ridho, kayak apa nak manfaat? Jangankan manfaat untuk orang lain, diri sendirinya pun bisa kada dapat manfaat. Wal'iyadu billahi min dzalik. Nah, inilah Imam Haddad nih, ainul basirah diberi Allah. Ketika Allah memberikan buta kepada mata sidin, tapi lihati, kayak apa semangat beliau dalam menuntut ilmu. Saban hari tulak ke rumah paguruan, saban hari mata buta, tulak ke rumah paguruan, cangkal benar, luar biasa cangkalnya sidin. Saban hari itulah. Nah ini sebujurnya sindiran keras gasan kita. Kita mata congkong-congkong 2 biji. Kan apa kadar rajin ke majelis? Bila ada majelis balalo, bila ada majelis balalo, kada suah singgah. Sedangkan Nabi menyuruh idza marartum bi riyadil jannati farta'u, bila ikam janabi lalu di taman surga, mampir, farta'u, ambil manfaat di dalamnya, putiki buah-buahnya yang ada di situ, singgah dulu. Ini bila ada majelis balalo, kenapa? Maka ciri orang baik itu dipahamkan urusan agama. Mayyuridillahu bihi khairan, kata Nabi, yufaqihu fiddin. Siapa orang yang menghendaki Allah Ta'ala lawan inya dapat kebaikan, pasti paham urusan agama. Dipahamkan Tuhan urusan agama. Ini lorongnya, jalan awalnya. Mun ilmu agama kada paham, kayak bahan jadi orang baik. Kada mungkin kau jadi orang baik ilmu agama kada paham. Akhirnya berusaha bahapal, bagagawi bahapal, kada tahu halal haram, tingas terus. Kada tahu halal haram, pukut terus. Karena kada berilmu, kayak bahan selamat. Beribadat umpatan. Takuni orang rukuk tuh jurang rukun ke sunnah ke dalam sembahyang, tahu apa aja? Kayak apa kada tahu? Sedangkan syarat sahnya orang sembahyang mengetahui akan rukun-rukun. Tapi ini kada tahu ya Pak. Kada bisa membedakan ini rukun kan di sunnah, kada bisa. Kumpat orang dari aja bebungkuk, dicagat-becagat, betungging-betungging. Kayak apa? Fakullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Setiap orang nambah amal ibadat, ilmunya kadada mardudatun la tuqbalu, kada la tuqbujang lah, la tuqbalu mardudatun la tuqbalu, kada la tuqbujang tuh. Wadah kita balu anu janda leh bahasa Indonesia nya. Ada pantun buhannya. Nggih, iwak papuyo jamur sehari. Oh, nangarannya balu dasar manyamanik. Bungol juga. Ada ulun tuh dikirimi buhannya di grup. Ada nama ngirimi, rupa-rupanya anu musim janda semakin di depan, jadi kirimi buhannya kayak itu nah. Ya Allah ya Allah. Cuma mau dipikirkan sebenarnya Bang lah, ngarannya orang balu ini berpengalaman. Jadi ibarat tak kawin wan balu tuh kada lapah lagi biar itu. Ini bagus juga artinya menghadap babi di balu ada bapak. Nah, bagus Rasulullah bini sidin pertama kan gitu Sayyidah Khadijah janda. Janda nurute bagus. Bagus. Insyaallah ya situ. Allah ya. Wah ini banyak mana balu lah. Banyak benar wah ini orang jadi balu. Kada mengerti juga Bang anunya penyebabnya nampaknya. Cuma banyak menjadi balu gitu nah ini. Survei sudah membuktikan gitu. Nah kembali ke layau nih. Rajin sidin menuntut ilmu padahal mata sidin buta. Salah satu perguruan sidin siapa? Al-Imam Qutbul Anfas Al-Habib Umar bin Abdurrahman bin Agil Al-Attas sahib Ratibil Attas. Ini perguruan sidin. Perguruan sidin Al-Imam Al-Attas. Huraidah lah. Di Huraidah beliau. Kesana Imam Haddad mengaji di antara perguruan sidin. Banyak lagi guru-guru sidin yang lainnya. Tambah lagi kebiasaan sidin tiap hari apa? Bulik mengaji ilmu. Buliknya itu pasti singgah di Masjid Jami' Ba'alawi.
Atau masjid-masjid yang lain, maaf Pak, sembahyang sunat 200 rakaat tiap hari. 200 rakaat. Kita hanya menyambat, mengamalkan pada suah. Cuma kita mengambil berkat. Memang kisah sidin kayak itu. Suatu saat mudahan kita diberi Tuhan taufik kawa manggawi kayak itu. Mengisahkan kisah sidin ini jauh kita ada perbandingannya. Kita ini di hujung batis, di bawah telapak batis sidin andakannya. Kada kawa hendak menuruti sidin, pangkat sidin luar biasa, amal ibadah sidin luar biasa. Kada kawa menuruti, cuma kita mendengarkan kisah ini pasti dapat barokah. Dan kita berharap mudahan kawa menuruti dan diberi Tuhan pertolongan suatu saat. Nah kayak apa Imam Haddad mudahan kawa 200 rakaat tiap hari. Weh kita ba'diyah qobliyah jangan tak tinggal. Mbah maghrib munyor turun aku di rumah aja nyunat dusta. Bila udah tak rumah atau bah jarang lagi kita gawe. Nyunat tuh guru aja Abdal di rumah. Juga mungkin ada godaan. Ya sampai di rumah bini kamu yang mandai, kita duduk ke hadapan mandai lagi. Ada jadi lagi menyunat baru kajang. Atau HP diudak, TV karame, banyak nama awal. Ada sawat lagi, jadi kan dosa kan mengarasi gitu, gawi dilanggar, gawi di masjid, karena mulik bantu ya. Bisa ada nyunat lagi di rumah tuh. Memang nawiru buyutakum bis salati wa tilawatil Quran, disuruh menarangi rumah pakai sembahyang sunat, lalu membaca Quran. Tapi mau kiraan bantu di rumah baik di masjid, ya tata gawi sudah. Ba'diyah maghrib, ba'diyah isya, qobliyah subuh, qobliyah duhur, ba'diyah duhur, qobliyah asar. Ini yang kita gawi. Ini jalan tak tinggal, ajak tak tinggal. Apalagi hendak 6 rakaat imbah maghrib, bilang awam benar. Tuh di Darul Mustafa kan, orang-orang berkisah nih, nang mengaji di Darul Mustafa. Itu bila bulan Ramadan di Darul Mustafa itu imbah tuntung maghrib pada Habib Umar nih menyunat ba'diyah maghrib sembahyang tasbih orang. Imbah maghrib tuh bulan Ramadan sembahyang tasbih 4 rakaat. Tuntung sembahyang tasbih hanya bebulik makanan nang barat-barat. Nah makan nasi kebuli, nasi biryani, lauk kambing, lauk ayam. Itu imbah tuntung itu. Kena hanya bulikan ke asrama guringan. Hanya mandian, hanya tulakan kamu salah ahlul kisah, hanya sembahyang isyanya dilambati orang. Di Makkah di rangka itu 7 bulan Ramadan balambat isya sedikit karena memberikan kesempatan orang istirahat pada maghrib gitu, mempersiapkan diri untuk taraweh. Lain wadah kita berencepan bang, kita bebayar mulai masuk isya udah lipung-lipungan. Iya nang anda pakai wadi bingkel udah jadi. Aku jadi di sini tuntung beruku udah jadi. Paksa imbah taraweh itu ngendang ke bingkel aja tau. Masalah habis sekarang kanakannya pula pau tuh bagi kepala. Ada zaman lagi taraweh gara-gara baca capatan. Rumusnya wadah kita ini kan ampun maaf jarang hendak menikmati ibadat. Rumus wadah kita bila capat ampihan itu narame. Itu aja mulai bahari dah sampai wahine. Itu ya di mana-mana enggak masuk di keluar itu juga. Da imam galai ngerunuk di belakang. Tahu turunan bedahulu hingga lila bi Quraisyin selesai dah turunan dah. Bila imamnya galai jurang iya. Jauh hendak menikmati itulah. Jauh benar. Mun di Makkah wah ini bahandap sembahyangnya. 10 rakaat aja tarawehnya 10 rakaat witir 3 mulai zaman corona tadi sampai tadi dipatuakan kayak itu 10 alhamdulillah badah kita kada berkurang pesawat berkurang nama nanya lagi dari palar ada ayatnya al-hakumur wa qul huwallah enggak dikurangi lah pula kalau pamalar kan Allah taala ngarannya. Nah ini rumus orang-orang wadah kita makanya ngalih cari wali wadah kita nih makanya jar Gus Baha paling nyaman dah jadi wali wayah ini tuh mun manahajud jesiden saban malam awam berzikir puluhan ribu hari-hari awam tapi nang lakas maulah orang jadi wali wayah ini apa rancak di mamai bidik sabar di mamai bidik pelakas jadi wali kan. Nah jadi dah mana-mana bisi bini nang pamamanya nang cerewet disayangi aja sayangi karena itu aset berharga pian nang bisa maulah pian jadi wali berkat di mamai bidik. Nah ibu-ibu hendak lakinya jadi wali rancaki mama mai ya. Akun menggawi kalau bungol benar. Seorang jadi bini itu disuruh pasian lawan laki.
Cuman mun tabalujur tapa bini lawan nang cerewet nampa mamayan nah lakinya kawa sabar dikunci lakas jadi wali. Kadang mustahil biar mati karena di hadapan Tuhan timbul tak kumpul lawan siddiqin wasyuhada wassalihin. Timbul tak kumpul padahal seorangnya awam. Beilmu ala kadarnya, beramal ala kadarnya, timbul tak kumpul di bubuhan wali. Datang di mana ya Allah amalan ulun sakalinya, noh tulisannya maracap. Hari anu di mamai bini, hari anu di mamai bini. Ada terus nangin toh laporannya, syukur biar bisa bini dan cerewet nampak namanya. Habib Jindan bin Naufal bin Salim bin Hamad bin Jindan beliau pernah mengatakan, di antara ciri laki-laki yang baik dikasih Allah istri yang cerewet. Ciri-ciri laki-laki yang baik dari Habib Jindan Sidin menukil kalam ulama juga kada ingat. Cuma Sidin menyampaikan di antara ciri lelaki yang baik diberi Tuhan istri yang cerewet. Nah, tuh masing-masing pian rasakan bini-pian kayak apa. Bila bini-pian cerewet berarti pian orang baik. Kenal baju betawa. Allah, dasar bujur kayak itu ya. Dan kebanyakan memang kayak itu, kebanyakan. Tapi kalau dianugerahkan istri yang solehah, wah ini lebih mantap lagi. Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Dunia ini memang perhiasan, tapi perhiasan yang terbaik adalah istri yang salihah. Itu tuh jangan di rumah irama hanya istri salihah perhiasan dunia. Wah, istri solehah. Itu tuh rumah irama rangkap lagu rumah irama tuh ada tarus momen apa aja ada lagunya, momen apa aja ada tarus lagu Sidin tuh. Luar biasa tuh karamat Sidin tuh lah. Coba pian pikirkan mau ulah lagu beribu-ribu nadanya kada sama. Coba pian pikirkan ini fadail kelebihan Allah titipkan lawan Sidin. Ada beratan orang kayak gitu. Mun arwah ulga lagunya temu-temu talak kakak itu. Hancur hatiku, hancur hatiku, hancur hatiku hancur. Itu aja bulikinnya jadi duit. Hancur hatiku hancur hati jadi bulikin jadi duit. Tapi rumah irama kada kata-kata Sidin dalam mengolah lagu tuh penuh dengan makna dan kada tak bulik-bulik. Ini kelebihan luar biasa. Coba namun Sidin meninggal dunia, mana ada lagi raja dangdut seperti Sidin. Gantinya tuh ngalih mencari. Makanya kita mau kagum lawan rumah irama top. Di samping beliau itu musisi, beliau juga pencipta lagu, juga beliau orang yang alim. Mua kiai itu kada gegempangan, hafal dalil mendalil juga. Kawan Sidin Kiai Zainuddin MZ, nah ada gegempangan. Itu Sidin imbayan kita imbayan siapa? Sidin itu imbayannya dada dakwah pasangan yang pun Sidin. Jadi pas saja tuh ibarat maulahkan idola rumah irama salah satu dalam idola kita masuk aja menurut ulun nembung walnya. Ulun bang idola salah satu kan gitu. Salah satu alhamdulillah semalam bertemuan rumah irama lah. Kau foto baru bayar ramah, ya. Jarang pun idola tuh suah, kamu foto suah bener. Lagi duduk. Alhamdulillah kayak itu lah. Itu tuh bukti biar almarhum ma'aman ahab. Seseorang dikumpulkan dengan orang yang dicintai. Hati ada cinta. Untuk rumah irama diaturkan Tuhan pertemuannya. Nah pas ada Sidin datang ke Banjar, dari ibunya guru aja. Rumah irama ada, kena pian baca doa. Aku warnanya rumah irama cara mah pian baca doa. Ayo, hancur kamu ke dalam banget. Sediakan waktu kosong sampai siang bertamu rumah irama aja. Itu dalil almarhum ma'aman ahab tuh di dunia kisahnya. Apalagi lawan wali lah, mahabbah lawan wali. Nih kita cinta lawan Imam Haddad pasti dikumpulkan lawan Imam Haddad. Di dunia memang zahir kita kadang bertamu, di akhirat pasti macam berkumpul. Wah, itu masya Allah. Ada kisahnya tadi ya. 200 rakaat tadilah Imam Haddad sembahyang 200 rakaat tiap hari. Kita nih hanya menyambat cuman bagamatan nang sunat-sunat nang mana kalau kita menggawi ini bagamatan kita gawi. Nah, terus Imam Haddad melakukan demikian secara istimrar, berkesinambungan, terus menerus digawi Sidin. Mana amalannya sudah banyak istiqomah pula. Padahal Nabi itu memberikan arahan ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla. Sepaling dicintai oleh Allah Ta'ala amalan yang dawam,
yang rutin istiqomah wa in qalla, sekalipun sedikit. Biar sedikit tapi rutin, ketujuh Allah Ta'ala. Ada Imam Haddad nih bang, mana banyak mana rutin. Jelas Sidin lakas diangkat Tuhan martabatnya jadi wali. Mulai berapa Sidin jadi wali kutub? Mulai umur 20 tahun. 20 tahun sudah jadi wali kutub. Kalau kata khilaf, Sidin menjabat wali kutub 60 tahun. Dari umur 20 sampai wafatnya Imam Haddad umur 80 tahun. Berarti 60 tahun menjabat wali kutub. Makanya dikatakan tidak ada wali kutub yang paling lawas di muka bumi ini menjabat sebagai kutub kecuali Imam Haddad. 60 tahun ya, umur 20 sudah jadi wali kutub. Kita 20 kenapa nyapa kabar? Hanya tuh musisi ngut, ada akal lah, ada akalnya kita di umur 20 udah jadi wali, ada mikirkan nak babini dipikirkan 20 ter harga tanduk di orang tua, harga tanduk orang nak babini aja pikiran. Tapi Imam Haddad umur 20 sudah menjabat kutbiyah, tinggi benar maqam Sidin, sudah menjabat wali kutub. Kada gegempangan, wali kutub nih sandangannya sealaman, amun kada kuat pian mati. Ya, ada kegempangan. Imam Ghazali itu disebutkan dalam kitab Nujainud Dani, ayahanda Guru Kubah menulis dalam kitab itu, Imam Ghazali diangkat jadi kutub cuma 3 hari. Jumat diangkat jadi wali kutub, Jumat, Sabtu, Ahad, malam Senin meninggal. Jumadil akhir meninggal beliau tahun 505 Hijriah. 3 hari jatah rasai gubiyahnya. 3 hari kada sanggup meninggal Imam Ghazali. Karena Imam Ghazali ini orang biasa. Sidin kada darah daging Nabi Muhammad. Sidin orang biasa. Nah makanya kita melihat nang kebanyakan jadi wali kutub itu anak cucu Nabi Muhammad SAW. Imam Haddad menjabat jadi wali kutub 60 tahun disandang Sidin. Habib Abdul Qadir Khalifatul Aslaf, Habib Abdul Qadir bin Ahmad Segaf Jeddah, umur 100 tahun kan lawas Sidin, umur 100 tahun. Wallahu alam mulai umur berapa Sidin menjabat jadi wali kutub? Mulai umur berapa? Sidin itu dapat keberkahan jadi wali kutub awal-awalnya karena ditasmiahi oleh Habib Ali Sahibul Maulid. Waktu itu ada anak laki-laki yang 2 orang yang terkenal dalam sejarah disebut, waktu 2 orang ini dihadapkan ke hadapan Habib Ali Sahibul Maulid, wahai Habib, tolong berikan nama kepada anak ini. Habib Ali memberikan nama kedua-duanya Abdul Qadir. Yang satu Abdul Qadir bin Ahmad Segaf jadi wali kutub, masyhur di dunia. Yang satunya Abdul Qadir bin Abdurrahman Segaf Mastur, abahnya Habib Syekh di Solo. Ini Habib Ali namun beri ngaramnya berkat. Nah makanya kita tuh bila bertasmiyah usahakan cari orang berberkat nama nasmiyahi. Habib kah, guru-guru, jangan bebereng aja sade nama ngaraneh, bebereng nggak mau nama tahnik tuh lihat siapa nama tahnik. Syekh Saman Al-Madani ketika Sidin dilahirkan oleh Mama Sidin, itu disebut Syekh Abdul Qadir Jailani tiba-tiba masuk ke kamar. Padahal Syekh Abdul Qadir sudah meninggal dunia 500 tahun yang lewat, tapi di kekuasaan Allah jangan dibahas. Membahas itu hubungan kita. Nah, ada orang yang percaya, udah percaya aja sudah mati itu ilmu buhannya. Sedangkan kita meyakini orang wali itu innama tunqaluna min dar ila dar. Berpindah dari alam ini ke alam itu, tapi masih bisa diberi Tuhan keleluasaan untuk berjalan kemana-mana. Termasuk Syekh Abdul Qadir Jailani, waktu lahir Syekh Saman masuk ke kamarnya Syekh Saman. Maaf Sidin, wahannakahu fihi. Mentahnik Syekh Saman di muntungnya, memasukkan wa adkhala sababatahu fihi, memasukkan jari telunjuknya ke dalam mulutnya Syekh Saman. Makanya keberkahan Sidin kemudian hari dapat pangkat kutub karena ditahnik oleh wali kutub. Nah kayak itu loh, Habib Abdul Qadir jadi wali karena ditasmiahi oleh wali kutub. Berkahnya tuh luar biasa. Lawas Sidin menjabat jadi wali kutub. Kalau ada khilaf, Imbah Habib Ali Sahibul Maulid itu yang menyandang kutub Sahib Gresik, Al Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Omar bin Segaf Sahib Gresik. Ini yang menjabat jadi wali kutub. Nah ke bawah daripada Habib Abu Bakar Segaf kan ada Habib Soleh Tanggul tuh jadi murid Sidin. Nah Habib Soleh ini bakawan akrab dengan Habib Abdul Qadir bin Ahmad Segaf Jeddah.
Terus sidin sampai umur 100 tahun. 2010 rasanya lah meninggal Habib Abdul Qadir Jeddah. Jumadil akhir juga tuh, tepain bela bulannya Imam Ghazali. Habib Abdul Qadir itu menurut saksi di Ma'la itu waktu dimakamkan Habib Abdul Qadir dari Jeddah dibawa ke Ma'la pemakaman sidin itu komplek Ma'la kampung Hajun itu hebat buat manusia sampai rumah yang paling tinggi di hadapan makam Habib Abdul Qadir itu di Ma'la, rumah yang paling tinggi sampai ke paling atas, bahkan ke atasnya lagi hebat buat manusia. Cejalnya manusia antar jenazah lah Habib Abdul Qadir bin Ahmad Assegaf. Itu wayah ini makam sidin cirinya cuma batu paling ganal. Kalau kita ke Ma'la kita melihat ada batu paling ganal di arah pinggir situ, kotaknya tuh satu kotak dengan Syekh Yasin Padang di situ. Cuman Syekh Yasin wallahu alam yang mana makomnya kada ulun sumalam kada tahu penunjuk anunya kada tahu mana Syekh Yasin. Cuma Habib Abdul Qadir sidin menyaksikan. Aku sidin menyaksikan saksi hidup. Sidin orang Banjar tapi berdiam di sana. Waktu Habib Abdul Qadir meninggal, aku menyaksikan pemakamannya di sini. Di batu yang paling ganal nih di sini makam sidin. Ya, bersubarangan bekincong dinto 3 biji batu Habib Salim Syatiri. Sebarangannya tuh. Itu di Ma'la semuanya. Di Ma'la pemakamannya. Cuma Ma'la nang sebelah sananya. Lain Ma'la nang sakomplek Wan Siti Khadijah lain. Siti Khadijah itu Syekh Muhammad Al-Maliki, Syekh Alawi, Abah Sidin, Syekh Muhammad Amin Qutbi, Syekh Hasan Masyaf, itu yang sekomplek dengan makam Siti Khadijah. Tapi kalau Habib Abdul Qadir yang sebelah sananya. Mudahan dipanggil lagi tulakan pamakan. Amin. Bakorina menjalani biarna, mau tahu sejarahnya nyaman. Kaji aja dulu sejarah orang kayak apa di Banua. Kaji aja dulu. Oh Habib Abdul Qadir kayak ini. Oh Imam Nawawi Banten kayak ini. Mang di Ma'la tuh siapa walinya. Kaji aja dulu di Banua. Jadi pas datang ke sana tinggal maitihi namana makam Imam Syekh Nawawi Banten, nang mana makam Sayyidah Asma binti Abi Bakar. Kaji aja dulu di Banua. Jadi tinggal ke sana tuh menyaksikan ya. Oh di sinilah makamnya. Oh di sinilah nyaman kayak itu. Jangan aku kedusahin dia mengaji. Kisah orang-orang soleh itu kena pas bilang aja hanya mengaji, detail kisahnya. Jadi baik mengaji di Benua biar kayak ulama-ulama Hadramaut di Kota Tarim, pemakaman Zambal, Furet, Akedar, kaji aja kisahnya di situ. Karena mun ke Tarim tinggal maitihi aja. Oh, ini Habib Fulan, ini Syekh Fulan. Biar orang kadang jelasakan lagi kenapa apa? Sudah tahu dah. Jadi kada minek lagi itu. Bagus, ulun ketujuh biar mengaji sejarah-sejarah wali-wali ini. Ulun cek beritaan di Hadramaut tuh kadang beritaan lagi kebanyakan yang tahu salah pandir pulang beritaan hafal tahu beritaan ngarannya kebanyakan dibacain oh wali fulan makomnya di dan di Jawa kita kaji ini jadi menziarah tuh kada minik lagi ibarat pun seorang kada suah misalnya tulang ke sana lalu dihuluakan orang kita ke makom tahu lah guru pin sejarahnya oh tahu karena sudah mengaji. Gitu tuh makanya rancaki membaca orang-orang jadi kutu buku itu bagus jadi banyak pengetahuan. Masya Allah lah salah satu tuan guru ada di Samarinda Guru Ahmad Zaini itu kutu buku tuh orangnya kutu buku rumah sidin hibah lawan kitab kalau sekali nukar kitab ini betrak dia pernah ada bazar itu berapa puluh juta tuh kali sini beratan betrak datang ke rumah kita ada lah nukar kitab betrak ini ada paling bejinting kantungan abah kepanyo dintu kayak itu kita seigi dua nukar kitab sidin betrak tapi dibaca sidin kitab nih biar makanya rame bila panggilan sidin tuh bila panggilan sidin ada keluar dalil bila panggilan ada keluar dalil kan termasuk ulun ingat benar pas panggilan sidin kisah ulama hendak hari raya berbeda pendapat ini rancak aja kita rajin berbeda pendapat nih tapi beda pendapatnya nih seikung pakai ilmu dohir seikung ilmu mimpi ini nangalehnya Habib seikung menggunakan metode ru'yatul hilal artinya mun hilal kada kelihatan kada hari raya memang kayak itu kan disuruh Nabi sumu li ru'yatih wa aftiru li ru'yatih berpuasalah karena melihat hilal, bukaanlah bahari rayalah karena melihat hilal. Ini patokan seikung ini karena suruhan Nabi nang bersanad dari Nabi ke sahabat fulan ke tabi'in, tabi'in, guru sampai ke sini. Sahih ampun sini. Tapi nang seikung ini tamimpi Rasulullah. Jar Rasulullah esok hari raya. Jar nang pakai ru'yatul hilal tadi hilal kata kelihatan berarti esoknya hari raya. Berbeda pendapat berdua deh.
Nah kalau pian terjadi kasus kayak itu mana dia ambil kira-kira? Mau aku gurenya nyata umpan tacapak melarang nah aja. Ayo orang awam ini memang kayak itu, puasa ada berdudi, araya ada berdulu. Ini patokan orang awam memang kayak itu. Jadi pang bayar dihadapakan berdua, tarik kesimpulan sama pada bujur. Tamimpi Rasulullah memadahkan esok hari raya bujur kada? Karena kata Nabi man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna syaitana la yatamassalu bi. Bila melihat aku dalam guring pasti bujur karena syaitan kada mau nyerupai aku. Dipadahi Nabi esok hari raya berarti bujuran. Hari raya sih Ben, aku mau umpati Rasulullah jadi dalilnya. Aku ittiba bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nang seikong tadi bang, aku mau umpati Nabi juga jar. Hadis Nabi sahih kayak itu. Nah, bujur kadang-kadangnya. Bujur, jadi berkelahi. Nah, ulun dapat kisahnya dari sini, kitab manakah sini ambil rame kisahnya. Bila pepandiran ada dalil, kalau bila pepandiran ada. Orang banyak membaca banyak pengetahuan. Allah ada nang pantun Banjar tuh tadung puraca di dalam banyu. Wadah bagana bawah jembatan. Rajin membaca menambah ilmu, banyak membaca berpengetahuan. Nah, itu pantun Banjar. Jadi waktu boyo jamur sehari terus. Tidak nang pantun cinta kah bisa bener leh. Anu likit dupa di atas dipan. Oh, aja. Imbahnya kenapa leh? Sandal capal pasang di batis kada nyambung. Likit dupa sandal capal kada nyambung. Likit dupa di atas dipan, sandal capal pasang ke batis. Hidup ulun tanpa pian bagaikan rokok tanpa pancis. Rabah Allah tuh sudah rabah dulu. Itu tuh pantun kayak apa kah? Ada ini pantun manfaat, pantun Banjar tapi manfaat luar biasa. Itulah orang-orang bahari lah, luar biasa besar sih. Nah, kembali ke kisah tadi. Habib Abdul Qadir menyandang kekutuban sampai 100 tahun umur Sidin. Kayak apa Sidin hidupnya? Garing, ya. Garing, tapi cangkal beribadat. Sampai garing Sidin tuh tiap hari minta dibacakan qasidah. Anak muridnya berkumpulan, Sidin di dalam kelambu. Anak murid berkumpulan membacakan. Sidin ketujuh di syair-syair akan tuh di qasidah akan ketujuh. Kita aja garing amok orang bakasidahan. Jangan aja itu orban nyanyi aja jangan karena membedakan mana bernyanyi mana kasidah. Awalnya jalan garing. Ada Sidin ketujuan Sidin tuh dibacakan qasidah salaf. Itu luar biasanya orang bahari. Nah, itu tuh keberkahan orang dulu. Nyaman jadi wali kutub loh, tapi perjuangannya berat benar lah. Berat perjuangannya. Habib Abdul Qadir itu sabarnya luar biasa. Didatangi orang ke majelisnya. Apa ini? Inti ahlul bid'ah, inti ahli syirik. Disambati macam-macam. Ranai Sidin. Ada bisa. Anak muridnya menjawab dah. Anak murid Sidin kan sekarang banyak yang jadi ulama besar. Salah satunya Al-Mufakkirul Islami Al-Habib Abu Bakar Al-Adni Al-Masyhur. Habib Abu Bakar Masyhur di kota Aden. Itu menyiapkan dalil dah nak menjawab. Stop, Habib Abdul Qadir, jangan dijawab. Karena orang yang tidak sepaham dengan kita itu kada pacang maasi walaupun kita keluarkan dalil. Bahasa bubuhannya nang ketujuh menentang kita toh. Bid'ah itu pakai akal-akalan dia malah wadik. Pakai dalil tetap kita kada percaya padahal dia dalil kita kada sahih habis kisah. Itu aja. Jadi malawannya Bapak pakai akal. Sudah bilang mau bid'ah. Naik jadi sepeda motor kita turunakan karena sepeda motor itu bid'ah. Gitu aja. Bukan dia bid'ah di sepeda motor turunakan kan naik. Atau naik taksi turunakan. Keluar tuh ikam ini taksi di bid'ah. Zaman Nabi ada taksi, turunakan aja naik. Bid'ah ada belampulan lo. Bid'ah disambut lah. Pemakan buahnya atau itu. Tapi orang-orang nang macam Habib Abdul Qadir selalu sabar. Nah, kembali ke Imam Haddad. Lalu Imam Haddad tadi alim karena mengaji lawan orang-orang hebat, beliau jadi hebat. Terus pangkatnya naik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sampai-sampai Imam Haddad ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pamandiran Sidin bisa diterima di muka bumi. Ini termasuk qabul fil ardh. Pamandiran Sidin ini diterima orang di muka bumi. Dimanapun orang mendengar nasihat Sidin pasti menerima.
pasti menerima. Sampai wayah ini nasihatnya Imam Haddad diterima di seluruh dunia. Kitab-kitab beliau dijadikan rujukan sebagai bahan pelajaran ilmu agama. Banyak peninggalan Sidin, Nasaihud Diniyah. Alhamdulillah guru membaca Sidin di majelis kan tiap malam arba baca nasaih. Ulun bisa juga hadir guru nggih, tapi diunjuk-unjuk tadi pepajar. Nggih. Saya juga hadir. Membahano aja Bang, membahano wayahan ada di Banua bisa anu kunyong kalau bangkai raja. Nggih. Cuma diunjut, kayak itu nah diunjut. Tapi susah aja nyamar kayak itu nah. Oke, orang tahu dia mereka dep. Karena bila sudah bubar majelis saja, anu kah aja. Apalagi mau ke pasar bisa anu tetap bapak bersalawar, topi, baju kaos kayak itu, bang kalong. Bang kalong tasbih maksudnya. Itu anu bemasker jadi orang tadi Pinando apalagi mau ada nukarakan nang pakaian dalam bini jangan kada bemasker dia udah tahu kan oke nemu orang Pinando gak buat orang guru milih camohan bantu menukarakan pun bini ke Jawa jadi orang udah dalam tahunnya kan seorang ke Jawa nukarakan nang kayak bubuhan kutang cawa nukar ke Jawa nukarnya mah lu dia muntai sini nukaran dalam Pinando gigiran dan nama nyorot pakai kamera nah teh lagi bapilih sih gitu camoh ada iya benar belum bemasker biasa ke mall tuh pakai masker kayak itu selawar mungkin tak juga selawar baju kaos yang larang bang baju kaosnya yang Quicksilver kah kayak itu kan yang nya baju larangan baju murah tuh ketahuan bila ditapas nih mau lanjut bukan bulunya tuh murahan gitu bila mau ditapas tatap buliknya itu kan larang sama ginjo tuh murah kan larang belain bila ginjo larang dicium makan kada berikit bila ginjo murah cium makan akan pipi bebekes ya jadi bini pian tuh kau wajibin mengukur ginjonya tuh larang kada bilanya larang kada macam berikit dicium makan Imatnya mencium pian kada begas. Nah, dia tahu coba tes bini pian kenapa sorong begincu sama cium pian. Berikit kan bekasnya itu kada lah. Bila kada berikit itu berarti larang tak. Larang teh tukar tak. Suah juga kah membawa bini ke toko kosmetik. Maka seorang hendak bini tampil bungas membawa kuler. Tahu bememei aja. Mau dia kada bungas selalu muha. Yang bini muka kada bungas dibingkingi apa deh. Kau aja yang bini disuah beri duit. Aku nak bungas. Mau bener jadi laki. Mampuk bunga. Seorang juga tak layak tadi pandir langsung bini. Seorang yang bini disuah beri duit ya apa aku nak bungas? Orang mau hendak bungas seorang membawa namanya kita kata kosmetik. Karena tukar ini. Nang larang anu acilnya unjuki nang taharat kualitasnya. Maka itu bawa ke salon kah bini itu 3 juta sekali menyalon langsung nih kimpis kantong dapatnya bini itu masih mending 3 juta 4 juta ada 10 juta sekali nyalon 10 juta ada udah tuh serumnya tuh larang-larang dimasukkan ke pipi ada nang 500.000 halo serumnya cucokakan sini berancang pipi bagus betul makanya ada HTLP Sokaiseh itu umuran rumah irama tuh tapi tetap kencang perawatannya kayak apa Sidin ada rumah irama kan Sidin kandur banget Sidin dah ada LP Sokaiseh dah kencang Sidin gak ada kisah padahal itu litingannya tuh si rumah irama Raja Dangdut LP Sokaiseh Ratu Dangdut nah itu tapi kencang masih Sidin itu pak nah makanya pian kan mustahil lah amunnya Sayyidah Khadijah tuh menikah lawan Nabi umur 40 tapi kayak masih bujangan. Kada mustahil. Kenapa? 3/4 kekayaan di tanah suci Mekah dimiliki oleh Sayyidah Khadijah. Kada mustahil. Wah ini kita kalau melihat orang Sufi kencang-kencang muha. Karena betul menjaga. Mana awak mana sawat perhatikan muha. Aku begawi jadi sawat mau urut muha. Datang ke rumah kelepahan tak guring. Mana sawat mau urut muha. Esok begawi pulang. Parai sekali seminggu juga kan hari Jumat ya. Tuh in koko ada sawat natak ada hari Jumat. Saking sibuknya begawi. Ngalih bener. Nya natak koko tuh bagus kamarian Kamis lah mulainya lah kamarian Kamis tuh bagus bener. Tulun kan diingat Bang Anu apa hadisnya diberikan macam-macam kayak itu apabila oleh Allah karena
Esok nyambung pulang ada nang kada sawah. Mararapiakan bulu membulu kayak itu. Jenggot, kumis dirapiakan kayak itu. Dah, biar lagi lah. Sikit ya, 5 menit lagi. Lalu Imam Haddad alim, kemudian Sidin Ma'ajar, kemudian beliau mencetak orang-orang alim yang bisa menjadi penerus beliau. Siapa di antaranya? Anak beliau, Al-Habib Hasan Al-Haddad. Terus kepada cucunya, buyutnya, sampai sekarang banyak dari marga Al-Haddad yang luar biasa. Ada lagi dari marga yang lain yang sangat terkenal muridnya Imam Haddad, yaitu Sayyiduna Al-Imam Al-Habib Ahmad bin Zain bin Alawi Al-Habsyi. Ini nih murid beliau yang Imam Haddad menulis Qasidah Ainiyah, kemudian disyarah oleh beliau. Syarah Ainiyah, manakib wali, disyarah oleh Sidin. Nah, situ tuh ada kisah Imam Syafi'i ditiankan 4 tahun, kan Imam Malik ditiankan 3 tahun oleh mamanya, itu disyarah Ainiyah. Al-Habib Ahmad bin Zain bin Alawi Al-Habsyi. Ini pengganti beliau yang luar biasa. Sama di Baituhan Barokah. Gurunya berberkat, Al-Habib Ahmad bin Zain pun berberkat. Kayak apa Barokah Sidin? Kitab-kitab Sidin dikaji di penjuru dunia. Risalatul Jami'ah itu tipis kitabnya. Para habaib kita mengaji nah itu. Dulu waktu Al-Habib Muntir bin Fuad Al-Musawa hidup, masih ada di muka bumi ini, di majelis beliau itu rutin dibacakan fikihnya Risalatul Jami'ah. Fikih yang singkat namun padat berisi. Fikih ada di dalamnya, tauhid ada, tasawuf ada juga. Lengkap, 3 ilmu yang wajib dikaji dihimpun oleh Al-Habib Ahmad bin Zain dengan kitab nang halus, nang tipis tapi mewakili untuk bertaat. Itu dibahas, dipelajari di majelis Rasulullah. Nah, bulan ini pula lah wafatnya Al-Habib Muntir bin Fuad Al-Musawa. Masya Allah, Sultanul Qulub gelarnya, Raja Sanubari, orang nang kawa menundukkan hati orang-orang nang karas. Kalau kita melihat ceramahnya Habib Muntir biasa, tapi keikhlasan yang keluar dari dalam hatinya ini membuat luar biasa. Sampai-sampai cara dakwah beliau itu merangkul, bukan memukul. Kayak orang berdakwah, ini hanya berdakwah besi sipak lah. Gawian, bukan periman hendak bapak. Mama isi terus kami aja. Ada Habib Muntir kada diparaki, dirangkul, digardu dituntiki, di pos-pos dituntiki. Inilah orang-orang yang awal-awalnya mengikuti menjadi jamaah majelisnya Habib Muntir. Dari orang puluhan berubah jadi ratusan, berubah jadi ribuan, berubah jadi jutaan manusia. Kalau sudah maulid di Monas itu jutaan manusia berhadir. Masya Allah, luar biasa. Kawas ini menundukkan hati orang-orang yang keras. Bayangkan Habib Muntir ketika masuk ke Papua, berapa kepala suku masuk Islam. Kita menghadapi kepala suku, pikir kepala suku dihadapi anak buahnya Jeminek, kita melihat nang ungget-unggetan pakai nang nang pakai buluh di sini ada kumpang ungget-unggetan nang itu. Asa geliran marake. Sidin Hakom masuk ke situ. Bayangkan sebelum meninggal dunia menyempatkan diri masuk ke Papua. Tahu lah berapa biar Sidin masuk ke Papua mengeluarkan duit? 4 hari kata beliau, aku nyewa mobil masuk ke dalam, pakai mobil yang 4x4 itu, nang double, nggak ada kayak itu ambulans pian. 4x4 mobil itu disewa oleh beliau karena di Papua jarang ada mobil. Transportasi ke sana tuh uyuh. Ada nabi si mobil di pedalaman, masuk ke hutan pakai mobil 4 hari 50 juta. Mana ada wadah kita nyewa mobil 4 hari 50 juta. Wadah kita sehari 350 apaan sahabat. 4 hari paling bapak 2 juta kita bayar. Sidin 4 hari 50 juta. Bayangkan masuk ke hutan menunti berdakwah nih. Tapi Sidin sudah bisi program. Ada sudah program Sidin, bila dapat ku Sidin mengislamakan anak-anaknya ku bawa ke Jakarta. Kayak itu teknik Sidin. Mau sekedar mengislamkan di Batu Bulik bisa lah jauh lah. Tapi Sidin angkuti Sidin, anak-anaknya dibiayai oleh beliau. Pas di tengah jalan itu Habib Muntir nih tatamu biarawati berjalan. Tahu lah biarawati. Biarawati itu bibinian yang begawi di gereja, ditugaskan oleh pastor untuk mencari domba-domba yang tersesat. Pahamlah domba-domba tersesat itu bahasanya orang yang belum mengikuti mereka. Terus berjalan. Dakwah, bubuhannya itu dakwah. Ketika Habib Muntir berjalan melewati bibini tadi, Assalamualaikum ya Sidin. Kada menyahut. Apa
aja sih makan orangnya mah kerudung kan lambang jadi muka apanya belambang di muka. Assalamualaikum di sini kadang banyak hotel udah itu Sidin melihat ke muka, oh beda keyakinan beda agama, ada ya Sidin mau ikut numpang ya Sidin, enggak aja saya berjalan saja. Kami ditakoni Sidin, sudah lama ya di sini? Oh sudah lama, kami ditugaskan dari atasan kami untuk bahasanya mengkristenisasikan orang-orang di situ. Nah itu tugas wajah berdakwah. Wajah Habib Mundir langsung nangis. Kenapa makan nangis? Kenapa aku hanya masuk ke sini? Kenapa aku hanya raja terpikir masuk ke sini? Tanda hulu orang membuatkan ke situ. Nangis Sidin sepanjang jalan. Akhirnya sampai disambut. Berkat Sidin ikhlas berdakwah, kepala suku berapa ekor masuk Islam. Nya bila sudah kepalaannya masuk anak buah menggiring wara lagi. Kepala tak buat dah. Bila sudah kepala tak buat tuh belegang tuh mau umpat wara. Sarahnya tuh multi tafsir kita. Allah, akhirnya banyak masuk Islam, anak-anaknya dibawa Habib Mundir, anak pian kami bawa 20, 30, dibawa ke Jakarta, dibiayai oleh Sidin. Makanya dulu waktu TV One itu meliput setiap hari Ahad, bila ada Habib Mundir, pasti ada anak-anak Papua di muka. Pasti ada anak-anak Papua. Itu anak-anak yang dibawa Sidin dari Papua, dididik di Jakarta. Bila sudah mumpuni ilmunya, disuruh pulihkan ke Papua, berdakwah di sana. Jadi agama itu tetap berkesinambungan, tetap ada yang meneruskan dakwah di sana. Amun aku terus di sini masuk ke situ ada kewaktuan. Nah itu tuh Habib Mundir tuh luar biasa, jeniusnya memikirkan dakwah. Sampai-sampai dakwah Sidin kada ingat napa-napa. Kada ingat napa-napa tuh maksudnya kada sawat lagi mikirkan hendak diisi rumah seorang. Rumah nak ada tuh tahulah menyewa sampai meninggal dunia menyewa. Mana ada ulama besar rumah mengontrak. Habib Mundir luar biasa, ngontrak berumuran rumah itu. Kada sempat lagi mikirkan itu. Mendidik anak hampir kada sempat sih. Tapi Allah balas dengan tarbiyatul ilahiyah. Anak-anak Sidin pintar berataan, anak-anak Sidin lakas mendapat Rasulullah. Kan tapi dididik anak kita tuh kok dididik kan aja tetap Nabi belum. Jangan anak seorang yang kita tetap. Ya Allah, Allahumma rizqna ru'yatan Nabi sallallahu alaihi wasallam fil yaqadati wal manam, amin ya rabbal alamin. Nah inilah Imam Haddad mengajar Sidin, kemudian ilmunya dipakai orang di mana-mana. Alhamdulillah. Nah kemudian Imam Haddad meninggal dunia 7 Dzulqa'dah 1132 Hijriah, dimakamkan di pemakaman Zambal. Jadi orang Bakesah Habib Umar bin Hafiz tuh setiap Jumat Sidin ziarah pagi tuh di Zambal. Nang Sidin Bakorinah ziarah tuh cuma 4 makom. 4 makom nang Bakorinah. Ulun ingat tuh pakai muqaddam Imam Haddad, nang duanya ulun kan ingat. Sidin baca Fatihah, baca Yasin. Tapi kalau yang lain kada Fatihah, ganti lagi Fatihah, balik lagi Fatihah, pindah lagi. Kebanyakan walinya Bang, kita mau ngeliling tuh di Zambal kan puluhan ribu gitu kan. Ada kegembangan Fatihah aja biar liur baca Fatihah. Ada kegembangan. Nah itu tuh spesial, masuk daftar spesial ziarahnya Habib Umar bin Habib, makomnya Imam Haddad. Bahkan dikatakan orang nang diam di makomnya Imam Haddad itu duduk ziarah. Uyuh aja hendak berjauh. Kenapa? Hati ini nikmat luar biasa. Seakan-akan diberi Tuhan kayak diam di taman surga. Berdiam di hadapan makom Sidin tuh. Mudahan diberi Tuhan anugerah kau ziarah ke tadi. Mudahan lakas ranjakim baca ya tarim wahlahalah, ya tarim wahlaha, ya tarim wahlaha, ya tarim wah. Ulun ni kada suah je belum tarim. Cuma ujar orang Bakesah. Mah dengarkeun ha kana inggih. Inggih mantap bulan Syaban deui ulun lah. Ada kalau wae bayar Bang. 35 juta setengah. Sekalian 4 ziarah Nabi Allah Hud alaihissalam. Inggih ada tuh maulah sudah anunya apa aba-abanya jangan apa ngarang pamfletnya. Jadi hendak 4 dimbayar kita. Ayo pas 4 haul ziarah Nabi Allah Hud alaihissalam setiap bulan Syaban itu ramai biasanya orang-orang kita ni ramai berangkatan ke situ.
mengambil berkat lah. Nah, kuitan bener-bener disalami di benua. Kuitan gak disalami, tahu tuh lah kataring aja lah. Kuitan datang ke kutoh aja kemana kau aja kuitan. Belum ditarik umma alih toh bebadah kade tuh lah kataring. Itu tak lalu jualan kuitan gitu. Nak tulah ke jauh minta izin kade kepala bener. Jaka Habib Salim Syatiri hidup bisa diusir sidin ya. Minta doa lah Habib Salim. Takut di sini. Sudahkah minta doawan mama abah? Belum dia pulang. Pulang, jangan minta doa sama saya kalau belum minta doa sama mama abah. Habib Salim Syatiri menekankan benar bakti lawan mama abah itu. Allah. Nah, Sidin meninggal tahun 1132. Berarti kalau kita lihat dari tahun meninggalnya Imam Haddad, Datuk Kalampayan sempat hidup di zaman Imam Haddad 10 tahun. Karena Datuk Kalampayan lahir tahun 1122. Yalah, Imam Haddad meninggal 1132. Umur Datuk Kalampayan 10 tahun, Imam Haddad meninggal dunia. Berarti sejaman garannya. Yalah, sejaman. Walaupun kada suatu kamu dohirnya. Datuk Kalampayan 10 tahun masih di keraton, masih di istana, di gaduhan bubuhan raja, masih Maharagu mendidiknya. Umur 30 hanya Datuk mengaji ke Mekah. Nah, kada sawat pang tatamu cuman sejaman. Kayak kita ini kan sejaman wan Habib Umar bin Hafiz ngarannya. Kita hidup sejaman wan Habib Umar bin Hafiz. Itu yang dikatakan oleh Ainul Tarim, aku Jasidin walaupun kada suah hidup di zaman Imam Faqih Muqaddam, tapi aku bersyukur aku hidup di zamannya Habib Umar bin Hafiz. Ini saking tingginya makam Habib Umar bin Hafiz. Tinggi benar makam Sidin, Masya Allah. Ulama yang dimasyhurkan Allah menjadi nomor 1 di dunia sekarang ini. Insya Allah luar biasa. Barokah Sidin itu luar biasa. Nah, 1132 ini pun tahun di mana lahirnya Syekh Samman Al-Madani. Memang dua riwayat lah. Ada yang menyebut Syekh Samman itu lahir 1130, ada yang menyebut 1132. Tapi yang masyhur 1132. Tahun di mana wafatnya Imam Haddad di kota Madinah, lahir Syekh Samman Al-Madani. Nah, itu terjadi kutub meninggal, lahir lagi kutub yang lain. Itu silih berganti. Itu nah, inilah diantara uraian manaqibnya wali-wali yang ulun sampaikan. Mudah-mudahan berkat wali-wali yang kita kisahkan malam hari ini menjadi keberkahan yang sangat luar biasa lawan kita, menjadi penyebab Allah ridho lawan kita, menjadi penyebab Rasulullah himong lawan kita, menjadi penyebab mudah-mudahan kita dapat syafaat bubuhan Sidin di hari kiamat. Mudah-mudahan berkat wali-wali yang kita kisahkan malam hari ini Allah Ta'ala memanjangkan umur kita, menyehatkan badan kita, meluaskan rezeki kita nak halal kada lapah mencarinya. Nama-nama hadir di sini ada tahutang mudahan lakas lunas. Nama-nama belum babini mudahan lakas babini. Nama-nama belum belaki mudahan lakas belaki. Nama-nama belum beranak mudahan diberi anak yang saleh salehah. Anak kita pun berataan dijadikan anak yang saleh salehah, manfaat dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan berkat wali-wali kita berataan selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman meninggal dunia pun dalam keadaan beriman. Amin ya rabbal alamin. Minta ridha, minta halal, minta maaf luar biasa berataan kalau ada salah dan khilaf. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.